Zdjęłam kapelusz, bo jestem w domu. W domu ludzie nie chodzili w kapeluszu. Chyba, że to było jakieś przyjęcie typu 5 o'clock. Co trzymam w ręce? Obiecałam wam powiedzieć, kto nosił pierwsze torebki. No mężczyźni. Tak się wszyscy wstydzą, jak pytam, kto pije piwo przez słomkę. Boją czasami unieść rękę, a tymczasem egipskie ryciny pokazują mężczyzn pijących piwo przez słomkę. Wiecie dlaczego? Bo to piwo było obrzydliwe. Było z takiego sfermentowanego chleba i wszystko tam pływało, także słomka była strategicznym sprzętem. Co to jest za torebka? Oj, ja wam powiem, że po tym filmie to mam trochę stracha, że się tu zgłosi do mnie jakieś muzeum, albo jeszcze co gorszego. To jest torebka męska, bo mężczyźni nosili pierwsi torebki. To jest torebka z Tybetu, wojownika tybetańskiego. Jak tutaj widzicie, jest taka, o Boże, zepsułam, jest taka pętla i tą torebkę przywieszał sobie do pasa, a co w niej miał? Ja ją raz splądrowałam i teraz muszę troszeczkę uważać, już tutaj tego nie ma, ona mi się rozpadnie w rękach, bo oceniam ją na bardzo, bardzo dużo lat, także opowiem wam, co w niej było, bo tego już nie ma. Było coś, co dzisiaj byśmy nazwali takim podręcznym zestawem wojownika, trapera, mianowicie suchuteńkie sianko, chłupka i coś do rozpalania ognia, czyli to taka zapalniczka, nie? Wysadzana jest turkusami i to nie bez powodu, dlatego że turkus w tych stronach ma moc odpędzania złych duchów. Jak się temu dobrze przyjrzycie, to troszeczkę jest taka buzia, nie? Jakby się coś śmiało, dźwięk też odpędza złe duchy. Natomiast ta część stykała się z częścią odzieży wojownika, ocierała się o to i to jest taka mandala na szczęście. Czyli po prostu patrzcie, taki piękny wyrób. No szkoda, że jest już tak strasznie zniszczony, tak strasznie stary i to już się nie da odrestaurować, bo ja ciągle pracuję nad tym, mam już ją 2 lata i stale ją nadłuszczam, ale no po prostu czas robi swoje. Nawet do tego filmu ją wyjęłam z takich sepetów, żeby się po prostu jej nic nie stało i zaraz ją schowam. Ale moje panie, panowie wymyślili torebki, bo panie nie miały pieniędzy, panowie mieli pieniądze. Najpierw na naszym terenie to były sakiewki, natomiast jak kobiety zaczęły cokolwiek posiadać, mieć przy sobie, to ich torebki, zwróćcie uwagę na liczbę nogą, były to 2 kieszenie, które były wpuszczane pod spódnicę, dość długie, do kolan, pięknie haftowane, mimo że ich nie było widać, to były przepięknie haftowane i tam kobiety miały pięknie haftowane chusteczki do nosa, czasem jakiś grosik, no wszystkie takie rzeczy, drobiazgi, które mają normalnie kobiety. Wyobrażacie sobie takie kieszenie wpuszczane pod miniówę, aby się laptop chyba nie zmieścił, nie?